Hwnkhe bai bwswk no bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bai bwswk no thumbnail tei title no kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha tini video bo bai no. Hwnkhe bai bwswk tini video wngkha belai kheno uanama singcha ba kirima singcha haino hai chadak chidak mapli kasai phaikha social media o. Hwnkhe bai bwswk tini video no kisa puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Tamni hwnle bai bwswk tini video wngkha obo hai se, tamni hwnle bai bwswk haino hai dadak chidak mapli kasai phaikha haino hai Unakoti district ni Kumarghat area o haino hai wanjwi bosongni borok rok haino hai khoroktham sikok manjak tei amoni yagulo hwnkhe haino hai tei tabuk tei bosong lukusong belai kheno joli laijak eba thamchi kwlaijak. Tei amoni yagulo thik khe bujaknani naijak tei chini lukusong bai. Hwnkhe bai bwswk nok video screen o bo kaham khe nugwi mankha. Phaidi hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o wanjwi bosongni o je sikok hinjaknai rokni mapli bisingtwi ba khokni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalai tei nok bo kaham khe nai tongdi. Phaidi hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai bo mapli no chwng kisa kaham khe nai nalai. মঞ্জুর। মঞ্জুর কি? হোসেন। মঞ্জুর হোসেন। ও স্যার। আর দুজনের নাম? একজন নাম কেহেরমান আলী, একজন নাম খগেন্দ্র দাস। কোথায় আছেন? আমরা আসলাম রাজকান্দি বাজারে। রাজকান্দি কোন জায়গা? রাজকান্দি নদিয়াপুর। কি করতে এসেছেন? আমরা এদিক দিয়ে যাওয়ার সময়, কৈলাসহর থেকে যাওয়ার সময় আমরা রাজকান্দি বাজারে ঢুকছিলাম বাজার করার জন্য। তখন আমার বন্ধু একজন আছে কালাটিলা। নাম কি? অভিরাম দেববর্মা। অভিরাম না, কোন জায়গা বাড়ি তার? কালাটিলা। কালাটিলা কোন জায়গা? কালাটিলা বিএসএফ ক্যাম্পের পাশে। ওনার বাড়ি গেছিলেন? গেছিলাম। কয়টার সময়? বিকাল আনুমানিক কটার সময়? 5টা, 4:30, কটা নাগাদ 5টা। এখানে গন্ডগোল হচ্ছে না বা ঘটনা হচ্ছে? আমরারে এখানে বিএসএফে কইছে যে এরা নিয়া রাজকান্দি বাজারে দিয়া দেইবা। কোন বিএসএফে? কোন ক্যাম্পে? কালাটিলা। কালাটিলা ক্যাম্পে থেকে এসেছেন, কোনো এখান থেকে মেজরের নাম জানেন? বিএসএফের কোম্পানি কমান্ডার যেটা ছিল, ওটা আমরারে কইছে কালাটিলা। নাম কি আপনার? আমার নাম মঞ্জুর। মঞ্জুর নাম? হোসেন। মঞ্জুর হোসেন। মঞ্জুর হোসেন, বাড়ি কই? কমলপুর মরাছড়া। কমলপুর মরাছড়া। হ্যাঁ। কি করো? আমরা ওই খেতি কাজ আছে। এদিকে কিসের জন্য আইছে? গেছিলাম মাসির বাড়িতে। মাসির বাড়ি, মাসির নাম কি? কৈলাসহর। কৈলাসহর কি? ওদের স্যার, আমরা বাপের নাম? আজকের আলী, বাবার নাম। হ্যাঁ? বাবার নাম আজকের আলী। আমি বন্ধুর বাড়িতে গেছিলাম, এরা কয় বলে টেকা দে। Sir, apni joto bike o kasajak. Hingke tabuk je nwng bike bo pura kubai. Nwng biyang twlang nai tabuk. Boroni mankha nwng bike? Tabuk, I have found this bike. O bike manmani Raskandi bazar o public were very violent. Karon borok tinjon detain khaio, tinjon detain khaimani bisingo police handover khainai sikango kaisa kharjakmani. Omoni bagwi public very much in violent. Omoni bagwi tabuk bike rok sabaikha public rok. Police, we have reached in the spot, we have tried to stop them. However, somehow we managed to control the public, and now I am trying to take this bike to Fatikroy police station, thik ase? Duijon custody o tongo, kaisa norok sao je kharkha, omo bo already Ganganagar o romjakkha, omoni bagwi tabuk romnai. Norok je nukya, o duijon chwng rommani, je handover khainai norok. O duijon nukya hinkhe tabukno thana o phaidi, o duijon chini yago tongnai, tai norok kaisa rommaiya. O chwla bo chwng already mane khobor mano je oro detain khaijak, chwng romwi tlangnai. Norok phaimano thana o verify khaimano. Okay. Hingke tabuk bo PS o tlangnai? Fatikroy Police Station, Unakoti, Tripura. Apni ni bumung khai? Ani bumung SI Z Halam. Bujiliya. SI Z Halam. Z Halam. SI Z Halam. Fatikroy PS. Okay, hambai. Hingke oboni, sir, sir. O malkhung no bo oro Fatikroy PS on tlangnai na? Yes, Fatikroy PS. Kintu chabi norok biyang da? Obo to public, public. Acha, acha, acha. Ani chabi se omo.